Nawe munini wa rais niwe Rigathi Gachagua augite ni bakwaraniria na kwona na kinya gutethereria arimi ba iria uri mbura yambiriritie ya El Nino, aria ethiritwe akiuga ni bathithitie mogaruruku kathumba nikenda kinya gutigirira urimi bwa majani, kaua na iria bukwithirwa na kinya arimi bakwithirwa bakigunika, na aria kinya thaiji ethiritwe akiuga ni bagunikite na bonus iria iri iguru. Niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mi najua iko matatizo saa hii kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye, ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Langu ni kusema tu kule Tharaka Nithi tumeshikilia Deputy President sana kwa nguvu sana, na tunashukuru kwa ile kazi nyingi anafanya ya kutuunganisha sisi kama watu wa mlima. La mwisho ni kusema tu, Moderator amehubiri akasema, "We keep on and pressing on." Nataka tu kuambia kitu moja. Tunasemanga hata kwa nyinyi wa Kikuyu, "Kindu kiothe githaka ni kia goro muno," si ndio? Kwa hivyo tuvumilie ile mambo tunapitia saizi, and I'm sure in future we are going to be strong and very strong and stronger. Yetu ni kuombea Rigathi wa Gachagua na William Ruto maombi, dua kwa Mwenyezi Mungu awasimamishe, ndio kamati ya roho chafu, kwa Kiingereza wanaita haters, wakae mbali sana na serikali yetu, ndio hawa wazee waweze kufanya kazi.